katu bukan ambo ranca dia pandai. Kasana rinjo karawaci kasumbo ambiak kabasahan badiri adat di nagari limbago katu disambakan. Si jorong manggali lambah babaju biludu gandum jiko tadorong ambo menyembah satu gawa baribu ampun. Indak diatuk dibilang gala jo salam sajo ambo muliakan kepambilang patok gala salam lalu kena rapek buah persambahan ini ambo kembalikan. Siapa ya? Pula nang kejadi buah persambahan ini ke depan ambo. Diurak selo diasak langkah dimulai kato. Selo diurak dengan niat di batin talatak tujuannya. Kato bamulu dengan salam iolah sambah rajo-rajo saratu basa jo pangulu. Rajo badiri jorang gadang bak tubuh jo bayang-bayang basa badiri jo pangulu ibarat api dengan asuk. Manti badiri jo dubalang umpamo sakin jo tajamnya. Imam badiri dengan katik palitu nan indak nama padang. Itulah orang nan ampe jinih namanya rasaikan kusuk joranya dalam nagari dalam luak nan tigo saratu lari nan duo. Tasabut lari nan panjang adat rambudi caniago indak ka ambo rantang panjang diambil sakiro kapaguma. Ko di hari nan cako persambahan silang menampang ka ateh karajo menampoko. Kawi kameh pancuang putih ka ateh tak ambun jati ka bawah tak kasih bulan lah tampak simpang sampai baranti galih pasar sampai bamalam. Pun ba atuh hanyolai magak disilang menampang ka ateh karajo banan pokok tawala ka badan diri inyak datuk nan kodoh rajo. Baan salawi minyak mama dalam nagari. Baan salawi salamong nangko. Indak ado bukit nan tinggi, indak ado lurah nan dalam. Barek tarasu ringan, jauh tarasu ampir. Sagalo nan di muka suik sampai nan diama pacak. Baale di hari nan kini. Dicaliak kepada roman dipandang kepada rupo. Di umur lah bertambah lanjut. Badan Allah tarasu lamah, matu Allah barajo kabur. Pandangaran Allah barajo kurang. Kok diceliak bukit nalah tinggi, kok lurah nalah dalam, barek nan indak tepiku, ringan nan indak terkata jinyang. Basuh jo kata bapatah. Anak rajo asa barasa, anak putih silih baganti, gadang biasa balega, cadiak biasa baganti. Alah gugua di mulut, alah lareh ditambuk. Biliak-biliak tabang kasamak, tabang malintih kahilaman. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak ke kemanakan. Pihak nan dari kemanakan dicari rundiangan nan sayo sarato bana nan sauku niniak mama langkuk semando menyemando masuk di dalam anak tua. Dapatlah kato kabulatan. Jika badalan lai banan tua Allah bapakai menurut adat ragi takambang nan batiu. Yolah ragi nan takambang adat setimbang di nagari nasa payung sapatagak masuk di dalam juga adat. Kanaikan pengulu tiga para karu. Satu membagi batang tarandam, kedua hidup bakar ilahan, ketiga mati batung gek budi. Baadi hari nan kini, ialah hidup bakar ilahan. Batang tarantang nan batiti cupak tatagak nan barisi limbago telatak nan batuang. Lazim kata syarak, kawi kata adat, bana kata nenek mamak nan tujuh suku. Supaya nak bana kata nenek mamak nan tujuh suku nak minta inyak bayu pertidukan kepada nenek mamak nan basamo. Mak aku kalau lu nenek. Sama nanya ya? Dak leh sepanjang buah persambahan nenek nan tasabut di muka rapek tawala ke depan nambo. Lai dia adat nan bapakai nyatu dicupak nan barisi. Tali sawah terentang panjang orang ambil ke tali timbo. Lai tasawuh dalam undang nyatu talingka di pusako. Tapi sungguh pun nambah nantu. Narajo kata mepakat namana kata bayu amborenjang kata jo mepakat diambil pada bayu sabab nanti ia sakitiku ba apalah nan beitunya Nak lai 10 kartu kedan kabatinnya supaya biang nanya tapi gantiang nanya butui kartu di bawah yang pakai supaya nantinya ambo ambil kata bayu nya ke mana dia ada ke sawah sabar